kita jalan pula dan sanak kita dari Padang Panjang, kodau ketua Porbi kita Pak Haji Mahendra dari Padang Panjang Siriang Jo Pacah Mani. Bahkan dak lagu basalong dangdut kita balik jo lagu penaragaan Pak Haji Mahendra 100 Pacah Mani 50.000 lagu bahkan dak kan Katukang Panciang lagu naba minta. Dan sabalun lagu kadilenongkan dari ketua Porbi Padang Panjang Pak Haji Mahendra dan Pacah Mani mengucapkan selamat bagora samalam suntu. Salam kepada dun sanak kita kawan sapagurawan pacandu talang saruih dan cinta saluang jodendang pagro 3 luak nali datang pada malam ko dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kemanakan kita. Yo di bawah tungganai payung jo kapundan tuo kita bertemu pada malam kini. Kita Pak Arek tali silaturahmi kita badun sanak melalui pagro saluang jodendang. Ya tolong sedikit kita agih kandak dari ketua kita Pak Haji Mahendra dan Pacah Mani tukang panciang. Ayangi di Padang Gantiang di Sinan Tampek pamandian rami di anak mudo-mudo inge-inge dia tukang panciang sekete umpan nanta makan nyawa di badan taruhannya. Kita ke lagunya tukang panciang. Haji Mahendra dah tolong dengarkan kita. Haji Mahendra tolong dengarkan. Jok Pacah Mani lai kasihku lalai. Jok Pacah Mani lai kasihku. Ngajali lupu ada indah baikan kita. Ngajali lupu indah baikan. Oi manga udah mamang ciao dulu lalai. Oi manga udah mamang ciao dulu. Lainnya tipe kawan saya dengan edan. Lainnya tipe kawan saya dengan alai. Pak Haji Mahendra jorombongannya nana kandung Pak Haji Mahendra jorombongannya. Bahanyo udang Pak Haji weka mamancian alai. Bahanyo caro Pak Haji weka mamancian alai. Ikan alhaji me oi kanai jalu nana kandung ikan alhaji me oi kanai jalu. Kanda Pak Haji yang makan larape. Kanda Pak Haji yang makan larape. Haji Pacah Mani itu kulo. Dialah kami oi malendangan. Bandung ratunya dalam mirana punya tapi. Bandung ratunya yang mana punya pati. Itu kan panciang dielo ikan dedela tukang panciang dielo ikan. Ya sabalun lihat kakak tadi pesan dari tuan rumah dari sepangka gurau kita Kapundan Tua dari Mak Malin Cayo mana. Kata Seri balik dulu. Tolong bawa Pak Amir dulu yang pantunnya. Kapundan tua dengarkan kita. Kapundan tua tolong dengarkan. Oi apa Amir lai mau datang lalai. Deh apa Amir lai mau datang. Orang cabana daun pada di tangan kita. Orang cabana umpan di tangan. Usaha dipancing
Duduala kanduang Pai dina nare lalai Duduala kanduang Pai dina nare Lalagu iko Pai di dendangan Nana kanduang Lalagu iko Pai bakanakan Duduala taman duang Pai tukang tabe Duduala taman duang Nana punya tabe tukang pancing bana dielu ikan Nana tukang pancing bana dielu ikan Kabake siane ama ayu baguru Kabake siane ama ayu baguru Baulang-ulang la pantun mama Oe baulang-ulang oe pantun mama Di manyo denai ma indah karagu Di madenai ma indah karagu Oh ikan banyak ama baum paninda Ikan banyak ama baum paninda Akar ramala dendinyo anak kanduang oi Nana bakana adedala di dendangan alai Pasamu kami edana balagu lalai Dialah tabene udah oi balarangan lalai Awa ama mancang deda sambil lalu Deda ragu dadang di madu Elai datang di padang panjang lalai Lainnya datang di padang panjang deda Kalagu iko dan dimintanyo Dan makalagu iko dan dimintanyo Sabalun Ocha kakate naiklah Lia sana boleh kau pesan dari tuan rumah dari Kepundan Tua dan tolong Lia dendangkan Pak Wali kita Pak Wali Negari Simabu adu jom tu. Tawali Simabu ada coba ladangan lai pagurau dasa malam kini deda ada ikan non deda indah lalai kacing buaya deda nana mana dia deda ragu badan di badi maju Pak Haji Mahendra nana menandakan Pak Haji Mahendra nana menandakan Ajo pacamani sair yang datang nana kandung Ajo pacamani sair yang datang Orang cak bata nana kandung umpan di tangan Orang cak bata umpan di tangan Usaha mamanciang beda di tabe urang Oleh usaha mamanciang di tabe urang Pacamani dari tambangan beda Pacamani dari tambangan Gaji Mahendra dan malamku alai jo kawan-kawan lai kasihku Batu iladinai dawe batu buan beda Batu iladinai oi batu buan Utang nan lamu oi ado jio alai Utang nan lamu oi ado jio Sri
kepasan pacah manis Seriang Pak Haji Mahendra dan bakandak lagu iko naik Seri balik dan tolong Bang Ankon dagang sakato tolong Seri dedangkan ya. Dagang sakato, oi abang Anton dagang sakato, ima dudu anyo, oi malam ini oleh oi tak tampa, cando dekang, kara coban nada nan sio sio, kara coban nada nan sio sio, ngajale lundang. Pasar wangi oleh lajale undang oi pasar wangi Sri Kastela Sri balik dan tolong pula Sri patenggangkan pacah manis Sri kan tahu kalau dulu marauknya ke Padang Data aja dari Kepundan Tua ya. Sekali lagi kepada tamu-tamu undangan kami dosa kita dan baru tiba selamat datang. Dan masih di luar, semua ke dalam gitu dulu. Putra Paris, serta rombongan Sebo Husang dan kawan-kawan pegawai kita dari Lawang Mandailing Salim Pak Uang. Selamat datang Putra Paris, Sebo Husang, satu rombongan. Dagang sakato dah jom pacah mani, dagang sakato jom pacah mani, sanggup kenang kita tunggang sayang no lalai oi nan dadam bambo opino, mekan dua sapa ada di mekan dua sapa ada di nai manangi ko indah uang kaba ajuno lalai ko indah uang kaba ajuno. Kalau itu kan dikatakan Mak Cayo nan banyak ke Padang Data bukan hanya pacah manis dan dagang sakato Kapundan Tua dulu kan kareh pula ke Padang Data ya. Bani Kapundan Tua ka Padang Data, Bani Kapundan Tua ka Padang Data, ini rambatu balang nandi gaduanyo lalai kini rambatu balang nandi gaduanyo. De urang hilang ada Allah batuka, de urang hilang Allah batuka, dekat 25 mereka lakaknya lalai dekat 25 mereka lakaknya. Ya Pak Haji kita tinggalkan dulu kalau